Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa afdhalus salati wa atammut taslimi ala sayyidil awwalina wal akhirin, imamil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-mufaddalin al-mukarramin wa ala sairi tabi'in wa tabi'i tabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ala ikhwanihi minal anbiya'i wal mursalin wa ali kullin minhum wa ashabi kullin minhum wal malaikati ajma'in wa alaina ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, ya ibadallah, usikum wa nafsi bi taqwallah faqad fazal muttaqun. Para jamaah yang mulia, terkhusus para habaib, para ulama yang kita agungkan, yang kita cintai, dan juga terkhusus dzurriyyah para aulia, para ulama yang ada di Jawa Barat pada khususnya, dan juga Bandung lebih khusus lagi, dan semua para pecinta, para wali, para pecinta, para ulama, para pecinta, para habaib, para pecinta agama, pecinta ilmu, pecinta amal saleh, pecinta akhlak mulia, pecinta kalimah thayyibah, dimanapun berada. Alhamdulillah, di pagi hari yang penuh barakah ini kita oleh Allah dikumpulkan dalam satu majelis yang mana hati kita diikat oleh Allah dengan Allah, dan diikat hati kita oleh Allah dengan baginda Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan diikat hati kita oleh Allah dengan para kekasihnya, para nabi, para rasul, para malaikat alaihimus salatu wassalam, para wali, para ulama, para syuhada, para sholihin, dan umumnya mukminin mukminat, muslimin muslimat. Yang mana ikatan ini adalah ikatan hub, ikatan cinta, warahmah, dan ikatan kasih sayang. Yang mana ikatan cinta inilah yang akan terus mengumpulkan kita dengan siapapun yang kita cintai. Kita cinta kepada Allah, kita akan bertemu dengan Allah. Kita cinta kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita akan bertemu, berkumpul dengannya. Kita cinta kepada para nabi, para rasul alaihi wassalatu wassalam, kita akan berkumpul dengan beliau-beliau. Kita cinta kepada para wali, para ulama, para syuhada, para sholihin, dan muslimin muslimat, kita akan berkumpul dengan beliau-beliau. Kita cinta kepada para malaikat Allah, kita akan selalu berkumpul dengan beliau-beliau. Cinta ini yang akan mengumpulkan kita. Ya, maka Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dalam hadis Sahih Bukhari dan hadis-hadis lain, beliau menyatakan kunci perkumpulan
ya, kunci kedekatan yaitu cinta. Beliau mengatakan yuhsyarul mar'u ma'aman ahab. Yuhsyaru, dikumpulkan, al mar'u, manusia, ma'aman ahab, beserta man, siapa saja. Allah juga man, malaikat man, ya, al-khaliq man, al-makhluk man, ya. Maka kalau pertanyaan malaikat munkar nakir dikubur, ya, jika bertanya siapa Tuhan, man Rabbuk. Man ini mencakup Allah. Man ini mencakup makhluk. Yuhsyaru di sini segatnya fi'il mudhari, ya, yang maknanya yadullu ala dawami wal istimrar, menunjukkan kepada dawam, terus menerus. Artinya perkumpulan itu akan terus menerus. Dari kapan perkumpulan itu terjadi? Dari semenjak hatinya cinta. Yuhsyarul mar'u, ya, dikumpulkan manusia ma'aman, beserta man. Man itu siapa? Siapa saja yang dicintai. Man itu Allah, maka akan berkumpul selalu dengan Allah. Inilah makna wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Man itu adalah para nabi, para rasul alaihimus salatu wassalam, para malaikat alaihimus salatu wassalam, para aulia, ulama, syuhada, salihin, muslimin, muslimat, mu'minin, mu'minat. Maka berkumpullah dari semenjak hatinya cinta dengan mereka. Namun perkumpulan di sini ada perkumpulan yang hissi, ya, yakni perkumpulan yang zahir, dekat seperti sekarang kita. Dua perkumpulan ini perkumpulan yang batiniyah, ghaibiyah. Secara batin kita berkumpul, ya alam gaib kita berkumpul. Secara rohani kita berkumpul dari semenjak hati kita cinta kepada siapapun yang kita cintai, maka kita ada dalam perkumpulan dengan mereka. Betapa beruntungnya manusia yang hatinya penuh dengan kecintaan kepada Allah, di mana Allah selalu bersamanya. Betapa beruntungnya manusia yang hatinya penuh dengan kecintaan kepada Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersamanya. Dia bersama Rasulullah dimanapun dia berada. Dia ada dalam makom ma'iyah, makom kebersamaan dengan yang ia cintai. Dan kalimat Nabi ini kaidah. Ingat, kaidah ini yang tidak bisa dirubah. Kita bersama para aulia kalau hati kita cinta kepada mereka. Kita akan bersama para ulama, para syuhada, para sholihin, muslimin, muslimat, mu'minin, mu'minat, kalau hati kita cinta kepada mereka. Dan Allah subhanahu wa ta'ala secara hissi, yakni zahirnya, dengan cinta itu Allah juga mengumpulkan hamba-hambanya dengan siapapun yang ia cintai. Contoh, kita cinta kepada ulama, maka dengan cinta kita bisa berkumpul dengan ulama. Kita cinta kepada para wali,
Dengan cinta kita bisa berkumpul dengan para wali. Kita dekat sekarang dengan para wali Allah. Apa yang mengumpulkan kita dengan para wali adalah cinta yang ada dalam hati kita. Kalau tidak cinta kepada wali, tidak mungkin hadir di dekat para wali saat ini. Paham? Cinta kepada siapapun, cinta itulah yang akan mengumpulkan kita dengan mereka. Allah. Makanya ketika ada yang bertanya, saya ingin bertemu dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, bagaimana caranya? Syarat yang paling utama itu penuhi hati kita dengan cinta kepadanya. Karena Nabi tidak mungkin bohong, tidak mungkin salah apa yang diucapkan olehnya. Yuhsyarul mar'u ma'amman ahab, termasuk perkumpulan itu adalah dipertemukan dengan Nabi dalam mimpi, dipertemukan dengan Nabi yaqadha, ketika terjaga, ketika bangun. Berapa banyak para wali, para ulama yang bertemu dengan Sayyidina wa Maulana Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam secara terjaga. Kalau secara mimpi sudah tidak asing. Apa yang menjadikan bisa bertemu dengan Nabi adalah cintanya yang ada dalam hatinya. Maka sebelum apa-apa berbicara tentang itu, tentang ini yang mendukung untuk bisa bertemu dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, yang pertama adalah tanamkan cinta. Cinta. Agama Islam adalah agama cinta. Agama Islam adalah agama kasih sayang. Maka tidak mungkin agama Islam digambarkan dengan teroris. Tidak mungkin agama Islam ditakbir dengan radikalisme. Tidak mungkin. Karena agama Islam adalah agama hub wa rahmah, agama cinta dan kasih sayang. Masya Allah. Kalau kita ingin ketemu dengan siapa saja, ulama-ulama, aulia-aulia Allah, para nabi-nabi Allah, tanamkan dulu kecintaan dalam hati kepada mereka. Nanti akan Allah pertemukan secara hissi, dan adapun secara batiniah sudah Allah pertemukan, sudah Allah kumpulkan, walaupun secara jasmani tidak berkumpul dengan mereka. Yakinkan, kita harus yakin bahwa Sayyidina wa Maulana Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam selalu dekat dengan umatnya, karena umatnya mencintainya. Wa'lamu anna fikum Rasulullah. Allah Subhanahu wa ta'ala menyatakan dalam Qur'annya, wa'lamu, ketahui oleh kalian, anna fikum Rasulullah, di tengah-tengah kalian ada Rasulullah. Di tengah-tengah kalian ada Rasulullah. Ya, Rasulullah melihat, yanzur ilaikum, Rasulullah yasma' dan kalamakum, Rasulullah yusyahid, Rasulullah mendengar, melihat, menyaksikan situasi kondisi umatnya. Tu'radu a'malu hadhil ummah ala Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Semua perbuatan umat ini semuanya oleh Allah diperlihatkan kepada Kanjeng Nabi Muhammad. Kalau semua amal umatnya seperti dalam hadis amal. Apa itu amal? Amal itu kata jama dari amal, yaitu perbuatan. Perbuatan hati adalah amal. Perbuatan jasad juga adalah amal. Maka
makna hadis ini, semua amal hati umat Kanjeng Nabi dan amal jasadnya, ucapannya, semuanya selalu disaksi, dilihat, didengar oleh Sayyidina Maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bagaimana tidak beruntung? Kenapa bisa begitu? Karena hatinya cinta kepada Sayyidina Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semakin kuat cintanya, akan semakin dekat dengan yang dicintai. Dan kecintaan ini derajat-derajat tidak sama. Maka orang-orang yang mengerti kepada apa yang Nabi sabdakan ini, mereka musyawarah, mereka berlomba-lomba di dalam menyempurnakan hub, menyempurnakan cinta, sehingga dalam doa-doanya terus meminta kepada Allah, Allahumma rzuqna hubbak wa hubba man ahabbak wa hubba ma yuqarribuna ila hubbik waj'al hubbaka ahabba ilaina minal ma'il barid. Ya Allah, berilah kami rizki bisa mencintai Engkau, bisa mencintai Engkau. Ini makna yang pertama. Makna yang kedua, hubbaka, kami minta dikasih rizki cintamu kepadaku. Yani hubbaka li. Dan ada lagi hubbaka, yani hubbi wa hubba man ahabbaka. Dan berilah kami rizki bisa mencintai siapapun yang mencintai kepada Engkau. Wa hubba ma yuqarribuna ila hubbik. Dan berilah kami rizki bisa mencintai segala perkara yang bisa mendekatkan hamba kepada cinta kepadamu. Apa saja. Apa saja. Di antaranya adalah membaca sejarahnya baginda Rasulullah, membaca manakibnya para ahlul baitnya Rasulullah, membaca manakibnya para sahabat Rasulullah, membaca manakibnya para wali-wali, ulama-ulama umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini amalan ma yuqarribuni ila hubbillah. Ini amalan yang bisa mendekatkan hati kita kepada cinta kepada Allah Jalla Jalaluhu wahdah. Banyak memuji Nabi, mendengar pujian-pujian kepada Nabi, membaca riwayat maulid Nabi, baca barzanji dan sebagainya, membaca sholawat, ya. Mau didendangkan tidak didendangkan, ini semuanya adalah amalan yang mendekatkan hati kita kepada kecintaan kepada Allah Jalla Jalaluhu. Siapa yang Allah kasih rizki hatinya mencintai segala amalan perkara yang bisa mendekatkan hatinya kepada kecintaannya kepada Allah, sungguh ini anugerah yang tak terhingga. Anugerah yang tak terhingga. Termasuk yang bisa mendekatkan cinta kepada Allah adalah kumpul dengan ulama, ziarah kepada para wali, kumpul dengan para habaib, ya, mencintai para habaib, ya. Ini mendekatkan hati kita kepada cinta kepada Allah Jalla Jalaluhu wahdah dan kepada Rasulnya Sayyidina wa Maulana Muhammad. Lalu para ahli thariqah dalam setiap saatnya berdoa, Ilahi anta maksudi, wahai Tuhanku, anta maksudi, kaulah yang ku maksud, waridhaka matlubi, dan ridhamu lah yang ku cari. A'tini mahabbataka, berikan kepadaku mahabbataka, cinta
cinta dalam hatiku kepadamu. Satu. Yang kedua, mahabbataka, cintamu kepadaku. Dua. Wa ma'rifataka, dan berikan kepadaku ma'rifat dalam hatiku yang sempurna kepadamu. Ini doanya orang-orang yang paham bahwasanya dengan cinta pasti bisa bertemu, dengan cinta pasti bisa berkumpul. Maka cinta selalu diminta kepada Allah. Dan semoga kita yang hadir di sini, oleh Allah, hati kita dan hati keluarga kita, hati murid-murid kita, hati saudara-saudara kita, muslimin muslimah, semoga oleh Allah dikasih kecintaan yang sempurna kepada Allah dan kepada baginda Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kepada para kekasih-kekasih Allah semuanya, termasuk para wali-walinya Allah, sebagai bukti bahwa kita mencintai para wali. Kita sekarang ada di hadapan para wali. Ini bukti bahwa kita cinta kepada para wali. Kalau tidak cinta, kira-kira mau ziarah enggak kepada wali? Yang dikunjunginya hanya monyet, yang dikunjunginya hanya gajah, ingin foto bersama dengan unta, ya, yang dikunjunginya hanya laut dan sebagainya, ya. Walaupun banyak dalil tadabbur alam, walau entah benar entah kagak. Kalau mau tadabbur akan lebih hebat ketika kita ziarah kepada wali. Kalau mau tafakur akan lebih hebat ketika kita berziarah kepada para kekasih Allah. Orang yang ngerti lebih ingin foto bersama dengan seorang yang saleh, seorang alim, ingin difoto di dekat makomnya wali, karena tidak bisa kan difoto dengan beliau, dengan makomnya saja, ya. Ini jauh lebih bagus daripada ingin difoto dengan monyet. Banyak kan orang yang selfie di lautan. Oh, saya bersama laut, saya bersama manuk, benar gak? Saya bersama kucing. Allah. Orang-orang yang mengerti tidak seperti itu, ya? Walaupun itu salah, tidak salah, itu tidak salah. Kalau niatnya baik, tentu akan dapat pahala juga. Namun tentunya orang yang paham, mereka akan lebih mengutamakan, ya, dekat dengan para kekasih Allah, akan mengutamakan dia bertemu dengan para ulama, dengan para aulia, walaupun hanya kuburannya, ya, walaupun hanya kuburannya. Baik. Kita hadir dalam majelis awal seperti ini, niat kita banyak. Di antaranya apa? Di antaranya pertama, kita melaksanakan perintah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan perintah Allah, ya, dan mengikuti sunnah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa yang Nabi perintahkan, apa yang Nabi contohkan? Nabi memerintahkan ziarah kepada ahli kubur. Fazuruha, dalam Sahih Muslim, dalam hadis-hadis yang lain, perintah dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diperkuat dengan apa yang dilakukan oleh Nabi. Karena Nabi pun berziarah ke ahli baqi', ke keluarganya, ke para sahabatnya. Nabi ziarah ke ahli Uhud, Nabi ziarah ke ibunya. Allah, Nabi mencontohkan ziarah, ya. Tidak melihat ini wali kayak ini siapa, enggak. Pokoknya muslim, ziarah kepada orang muslim yang sudah mati, itu sunnah, itu amal soleh, bagian dari amal soleh yang harus dilakukan oleh kita dalam hidup, ya. Karena sunnah itu banyak.
Bukan baca Quran saja, bukan tahajud saja, bukan sholat sunnah saja, bukan saum sunnah saja. Ingat, bukan wirid-wirid, zikir-zikir, salawat saja. Ziarah kepada ahli kubur muslim pun bagian daripada amal sunnah yang harus dilakukan. Jadi kita melakukan ziarah ini adalah ittiba'us sunnah, mengikuti sunnah Allah. Lalu tadi bahwanya diperintah oleh Allah, ya, karena Allah memerintahkan wa kunu ma'as shadiqin, bukan cuma memerintahkan takwa saja, tapi wa kunu ma'as shadiqin. Kalian harus berada ma'as shadiqin, beserta orang-orang yang jujur kepada Allah. Siapa yang jujur kepada Allah? Mereka orang-orang saleh. As-shadiquna ma'allah. Siapa yang jujur kepada Allah? Mereka para wali-wali Allah. Mereka para nabi-nabi Allah. Wa kunu ma'as shadiqin. Kainunah di sini, keberadaan beserta orang yang jujur kepada Allah di sini ada dua. Ada keberadaan bersama mereka secara fisik, datang kepada orang-orang soleh, berkumpul dengan orang soleh, berkumpul dengan ulama, kan? Dekat secara fisik itu, ya. Kita ziarah kepada para wali, ziarah kepada para nabi. Kita dekat sekarang. Dekat dengan siapa kita? Dekat dengan siapa? Dengan ma'as shadiqin, orang-orang yang jujur kepada Allah. Ini yang kita hauli adalah orang-orang yang jujur kepada Allah. Ingat. Dan Al-Fakir sering menjelaskan kepada umat Islam, kalau kita ingin dekat dengan orang-orang yang dianggap yakin mereka itu adalah orang-orang yang agung di sisi Allah, ziarahilah orang-orang yang sudah mati dari kalangan para ulama dan para aulia, apalagi para anbiya. Beri dulu adzan, ya. Kita akan sholat, batasi sampai jam 1 saja, ya. Sampai jam 1 saja. Dan kita niatkan sekarang, niat akan melaksanakan sholat zuhur pada waktunya. Dengar. Allah.
Mari kita teruskan. Ini perintah Allah, bahwa Allah Subhanahu wa ta'ala tidak hanya memerintahkan takwa kepadanya, seperti yang Allah firmankan, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as shadiqin. Coba perhatikan. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, ittaqullah, bertakwalah kalian kepada Allah, wa kunu, dan beradalah kalian ma'as shadiqin, beserta orang-orang yang jujur kepada Allah. Masya Allah. Artinya tidak cukup kita hanya menjalankan perintah Allah, menjauhi larangan Allah, dengan menjauh kita dari orang-orang yang jujur kepada Allah. Enggak. Kita enggak cukup dengan sholat, puasa, zakat, haji, baca Quran, ngaji, ya, terus menghafal Quran, hafal hadis. Enggak cukup. Kita juga harus berkumpul, harus dekat, harus berada bersama orang-orang yang jujur kepada Allah. Pahami? Kebersamaan ini wakunu kainunah di sini kata ulama ada dua. Dan keberadaan dengan mereka itu ada dua. Ada keberadaan dekat secara fisik. Termasuk apa? Termasuk kumpulan kita ini. Hadir di majelisnya para ulama. Termasuk apa? Termasuk ziarah langsung ke makamnya para aulia. Ini kita dekat dengan beliau-beliau. Kita sedang berada ma'as shadiqin, beserta orang-orang yang jujur. Kita sedang menjalankan perintah Allah. Kita berada beserta orang-orang yang jujur. Dan orang-orang yang jujur, orang-orang yang sempurna, sering Al-Fakir jelaskan kepada umat Islam, kalau kita rindu, ingin berdekatan dengan orang-orang yang jujur kepada Allah, sekarang ini kebanyakannya ada di dalam tanah, ya, ada di dalam tanah. Kalau yang nampak-nampak sulit, ya. Di sini perlunya kita ziarah kepada para wali. Perlunya kita sering duduk, ya, di hadapan para wali. Iya. Kita bukan ziarah ke kuburan, tapi ziarah kepada wali yang melihat kita, yang mendengar kita, yang hidup, yang tahu kepada kita. Para wali yang sempurna keimanannya, ma'rifatnya kepada Allah sempurna, ilmunya sempurna, akhlak dan ibadahnya sempurna. Para wali-wali Allah yang sampai kepada Allah di masa hidupnya sudah sampai kepada Allah. Di masa hidupnya hatinya sudah bertemu dengan Allah. Hatinya selalu menyaksikan nur tajallinya Allah. Yang hidupnya selalu bersama Allah. Yang doanya mustajab. Yang oleh Allah dikasih ilmu mukasyafah. Itulah para aulia-aulia Allah yang nampak dalam kehidupannya karamah-karamah yang tak terhitung. Itulah para aulia-aulia Allah.
Sekarang kita berkumpul di hadapan siapa? Kita berkumpul bersama siapa? Ingat, kita berkumpul bersama wali. Kita berkumpul bersama orang-orang yang jujur kepada Allah. Allah, yang mana kita berharap mudah-mudahan kita orang-orang yang selalu bohong kepada Allah, yang selalu jalir janji kepada Allah. Kita semoga terwarisi sifat kejujuran beliau-beliau. Ini harapan kita semuanya. Jadi kita hadir, yang pertama menjalankan perintah, mengikuti sunnah. Ya. Adapun kebersamaan, yang kedua adalah kainunah batiniyah, adalah kebersamaan yang batin. Yakni hati kita selalu merindukan kepada para kekasih Allah. Hati kita selalu ingat kepada para kekasih Allah. Ingat. Maka Allah Subhanahu wa ta'ala menyatakan, wa rafa'na laka dzikra. Ketika hati mengingat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seketika derajat kita ditinggikan oleh Allah. Masya Allah. Setelah mengingat Nabi, mengingat para kekasih-kekasih Allah, para nabi, para rasul alaihi wassalatu wassalam, para aulia, para ulama, para syuhada, para sholihin. Makna zikir di sini kita paham. Ada zikir itu mendongeng-dongengkan dengan lisan. Ya. Wa inda dzikri sholihin tatanazzalur rahmatu. Ketika zikir itu apa? Satu zikir itu mendongeng-dongengkan. Ya. Orang-orang soleh, apalagi imamnya para sholihin, para nabi dan para rasul alaihi wassalatu wassalam, apalagi imamnya para anbiya mursalin, sayyiduna wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seketika rahmat turun. Seketika rahmat turun. Yang kedua, zikir itu adalah ingatnya hati kepada mereka. Dan sebetulnya ini yang lebih utama. Ketika hati ingat, terpaut hati kita kepada wali Allah, kepada ulama Allah, kepada orang-orang saleh, kepada para anbiya mursalin, apalagi kepada sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ternyata zikir kepada mereka, ingatnya hati kepada mereka, menjadikan kita bisa menjadi naik derajat kita, bisa terhapus dosa-dosa kita, turun rahmat dari Allah, bisa datang pertolongan dari Allah. Ya, ketika hati mengingat mereka. Jadi zikir di sini ada dua, ada zikrullah, zikir kepada Allah, ya. Ada zikir kepada makhluk yang Allah cintai, ya, yang Allah sebut-sebutkan fil malail a'la, ya, yang Allah bangga-banggakan kepada semua malaikatnya. Nah, itu adalah para nabi dan para rasulnya, itu adalah para walinya, itu adalah para ulamanya, itu adalah para sholihin. Ketika hati mengingat kepada mereka, subhanallah, hati ini akan bercahaya. Dosa-dosa yang sudah mengerak, ya, di hati ini akan terus terkikis dengan cahaya itu. Maka tanamkan cinta kepada para wali, tanamkan cinta kepada para ulama, tanamkan cinta kepada ahlul baitnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tanamkan cinta kepada para sahabatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tanamkan cinta kepada orang-orang soleh. Maka kita hadir dalam majelis ini. Selain itu, kita juga hadir dalam majelis ini, ya, dalam rangka kita bermaksud kita menginginkan, ya, menginginkan keberkahan daripada beliau-beliau, menginginkan syafaat dari beliau-beliau, menginginkan hujan rahmat, ya, melalui beliau-beliau, menginginkan madad,
pertolongan Allah yang Allah titipkan kepada beliau-beliau. Karena para kekasih Allah itu dikasih madad oleh Allah untuk bisa menolong siapapun, hayyan wa maitan, baik di masa dia masih hidup maupun dia sudah mati. Allah. Maka tidak salah kalau kita minta madad kepada para wali. Madad ya aulia Allah. Dan Mama Ayang Rende doanya kata apa? Mama Ayang Rende suka tohir karomahnya kalau ada apa yang mendadak, kan bilangnya suka al-madad. Al-madad. Al-madad ya, madadnya Sultanul Aulia Kanjeng Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Al-Jailani sallallahu alaihi wasallam. Kalau sudah bilang al-madad itu dohir karomah saat itu. Nah, dan dongeng heula ku bahasa Sunda ayeuna. Ya, dai manakib maupun sesuai. Ya. Amarele Mah Mansur ngadongeng. Mah itu si Ocek yang mau Ocek. Terus nanti ayat itu di Mahmud ya, Aki Haji Ali. Dia barang yang nuturkeun kajengan Rene. Nuturkeun kajengan Rene alun tengah penting. Ai kerleumpang jaraknya 10 meter kajengan Rene makin gamis lagi bodoh harap. Terus mawa itu dipanggil kayak begitu sambil ngadengnya suara anu suara ajengan Rene bari mari ka tukang tong jauh teuing suara teh di situ kabelaan ku kami dengeng teh teh suara anak kerut teh ya teh kerut teranakan biasanya itu teh lapar gitu jadi guguk dah ajengan Rene teh jauh 10 meteran jarakna oge ngobrol tiluan dan disieun surma ninghaleupan orang ninghaleupan badak ninghaleupan naon bae jeung ajengan Rene di situ atuh kakarake gitu kan sama para lengkah teh harita hiu bawa macan apa ini mundur saleka bari ngabedikeun sampean al-madad suraya al-madad iluan geus aya di jero gamis kumaha nyokotna arawelna kumaha pan jauh 10 meteran geus aya di jero gamis mah iluan dikinukeun gua ajengan Rene teh dibuka gamisna geleh tu sia surang barengna teh dia hareupeun nyampake macan geus padeung si sukuna anu hareup dua anak ancet dina taneuh jadi acak akarak mah nyamuk dan nyamuk macan dibelel-belelkeun kae si kanyu ngadeukeun anu diborekeun gitu dapae atuh teu ngarekha ajengan Rene teh hirup kan teu pae kan gerak balik disungkal ku ideuk disungkal angkau tinggal loncat di kabur eta macan al-madad ini mati kita ya jadi al-madad ini mau tidak al-madad jadi para aulia Allah memiliki madad dari Allah yang mana dengan madad ini bisa membela siapa saja yang jauh yang dekat karena bagi wali-wali Allah dunia ini kecil dan dunia ini bisa ada di telapak tangan bagi wali-wali Allah seperti itu ya berangkat dongeng helangan seperti ya dongengna sama Cikungkura teh nyata yang jenal alim rakana yang Prabu Cigonewah rakana yang Amin Cigonewah ya waktu menuju ke Mekah kapan jamaah haji teh sok istirahat di Rabe antara Mekah Madinah sok dirinya masang pena heula jamaah haji teh lamun di Mekah rek ka Madinah teh nah kacatur muridna yang Cikungkura jeung istrina da baheula 7 bulan cenah di ditu teh di Mekah teh keur nyiram muridna teh ya si istrina ari carogena hayang
apal karamat nu jadi guru ya ke diri itu di rabe jadi harus ka istrina teh nih maneh di mana ama muli ama nuju keluar wengi eta teh di mana ama muli weweh sia ya ke namun ditanya kok ama hayang naon ya hayang jengkol gitu saking dari tes guru ya hayang nyango ya gitu hayang karomahna yang ditunggu aku jadi itu maduran bukakan ka jengkol kedua di bulan 5 lalu rada leutik jeung di pipir di kanan muli eta mah sulit apal asa tur sunting ama cikungkura kolot katena ning hakwe pamajikan teh ya selama teh kunaon si alewe dipanggung jawabkeun ku salakina untuk nyiram ama hayang naon alay jengkol sia video jengkol itu mana ayah pula jengkol di mana di lembur pula di jengkol di bawah jengkol aku teh ayah jengkol saya bukan jauh selalu bisa nyokot mah ayah nu biasa pula ama nu biasa gitu aja jadi buku ke ama tapi ama itu menurut dan memang iya tuh nyiram nggak ada yang jengkol aja weh masalah kina gitu ya tapi segitu teh ayah ama teh ya aja bisa saudan ke siapa hari ini kamu ngapot ke tapi sumpah sia di ayeuna tong ngomong lamun aing can bae mangga pulang sumpah di pamajikan di jero kena sumpah da di mana sih akan kajen kote aya di bulan bumi bulan keluar salengka begitu keluar tina tenda itu kadenge beletokna kadenge hari takene asup deui ke jero tenda kok sia kok jengkol gitu aku sakagang atuh aing pek saur sakit salakina teh atuh ama ieu mah cukup atuh ama aya anu syukur jengkol nanti di catat kana muni eta mah tos agung gitu mah leuweut teh mah abang tukang lombok keluar deui ama teh salingkah deui anak itu borobot teh eta ku kadenge jeung sorakan teh marugakna sadahan segede pingpingjang sadahan digusur ke jero tenda lebok sia si bendek angsa mun balik teh nanya cari tanah balik ke kamu barangkali kamu ngadongeng kalau jadi anak teh ya nanyakeun kumaha cik aya kajadian naon salila bapa jeung si mak keraya di Mekah di Madinah ya hari khusus ya kan bapak mah ayah bangsa luar biasa jagoan luar biasa nah umat itu bangsa jengkol sangat lebih padu wangi-wangi cetek-cetek sare peletok ke musim hujan hari tadi ayo barang ditinggali teh oh ya si kakak jengkol bangsa jengkol ditinggali di pondok tinggali tapak asup deui nah itu fungsi ada borobot teh eta mah sadahan bapak sadahan segede ping-ping sempak tapi menjadi aneh nah tapak sudah nah berarti bapak sakit di Mekah itu kasih ya gitu nah dicari-cari itu sama upus namanya didongengkeun alamnya deket para wali mah dan eta teh ama cikungkura ya ama cikungkura murid ama cikungkura eta disebutake Mang Haji Salim Mang Haji lain ajeuna disebutna lain murid ama cikungkura ari mama Cimili teh mama Cimili ya bade Mang Haji saur Haji Salim teh ngalayan kajinan di ditu teh loba begal ulama masih kene loba begal mun dirabek teh sok loba begal itu bisi aya kasulitan naon gerowe mah Haji Salim aya kene
Itu murid sama si kumpul goreng man sama si milik ada mingke barang dikabe dirinya tengah putih dodeda dikepung kabeh jemaah haji kubeka ting salah harus kita beka make senjata api dikepung ingat tuh karena amanat nama Haji Salim dan nama Haji Salim nah benar gitu dari saya amanat Haji Salim tempel cobaan Bang Haji Salim ayah beka nah begitu katingali di awang-awang ngacuri mereka Bang Haji Salim dan gunung teh ukur nanti kamu mau sana gunung itu kalau jalan bari pakai celana tengah pimpin celana teh di celana pondok mawa ieu gagang sampo katingali si raksasa katingali di alung-alung kabeh eta begal teh teh kamu di alung-alung jepe jempling kabeh anak aman nah kakek kabeh nah pakai hubung ada kakek kabeh kan terus itu teh ini teh sana ka Madinah kira-kira 2 poe tidinya perjalanan di gunung dina naon di kawir gunung nyarangsang eta teh begal-begal teh jarak tempuh 2 poe nya teuing hirup cenah teh pae eta teh da eta nyarangsang sing galore cenah dina eta dina kawir penasaran ya balik ke ditanyakeun kenapa gitu teh nah hadamna naon gitu kan ari barang balik pangheulana anu ngalayat teh mah salah ai teh kakara ke jol ajengan nari ajengan make di dada kita kurang delok sabar mangker iya teh ngabui sambel make celana poket-poket acan saudara teh gitu kadanya anak guru silsilakanya kumang dari alun-alun geureuh saudara teh gitu campok eta dunia alhamdulillah sempit tuan baca dek ngabohongkeun da bukti kan adapun jelema-jelema kajen teuing ustaz syekh ya ka Al-Qur'an hadis ya maranehanana loba nu teu percaya kana karamat da maranehanana mah anu teu mangihan alam karamat maranehanana mah teu pahami jeung wali-wali nu kagungan karamat seperti kitu ya maka loba nu ngabohongkeun kana karamat urang mah alhamdulillah ngajan teu panggih ge ngadengi wae mah di guru-guru alhamdulillah sehingga urang percaya kana karamat wali ari karamat wali nepi ka maot ge tuluy aya wali mah bisa melaan wali mah matak di Mahmud kemarin dibahas mineng dibahas kayaknya barang pentak ke para wali da para wali mah ieu pentaeun ya pentaeun matak mujarah ka para wali mah di samping ngalakonan perintah Nabi ngikuti naon sunnah Nabi oge urang tarek naon cenah rek barang pentak ka para wali hoyong madad aranjeunana hoyong doa aranjeunana da doana mati sajuduh itu sauja eyang di dieu dan manakibna eyang mah tos istimewa memeh masantren teh makumargi diasuh kudu janten ramal ya ini eyang dalam Anggayuda radhiyallahu ta'ala anhu kalawan asuhan kailmuan asuhan amaliyah akhlak asuhan doa asuhan thariqah eta teh timudah kene timudah bolon satepak sehingga eyang mah cenah timurang kali bolon satepak teh geus saciduh betul saucapnya eta teh memeh masantren hiji waktos mah ayeuna hayang apal kagagahan urang Mahmud cenah urang Mahmud sararakti gararaga urang Mahmud pala putra murid eyang dalam Haji Abdul Manaf Mahmud apa sok ngamilu ngahaja naos
yang dalam anggaida teh ya kaditu ka Mahmud sok disakur ku eyang Cijenuk tuh eyang naos Sapini rakana Maulana Mansuruddin sok naos kaditu ka Mahmud hiji waktos mah diri karamah maksudnya hayang nyaho kagagahan urang Mahmud hayang ngajajal kagagahan urang Mahmud dia bolong saperti mawal lodong kosong jeung teh ramak lebat gitu kan masjid lajeng naos ka eyang ieu mah bos ka kana hayang urang Mahmud pada nartut hayang bos ngalaan dongna eusina unggul eusina atuh segede lodongnya kira-kira sabaraha puluh nya eusina balik bujur di Mahmud leungit no eusina unggul dia usaha ya kita sedekat tinggali bisa ngalengit ya harita sohorna jenengan anak Den Ibrahim Mahmud bingung ya iya no ya minggu berikutnya dari ngiring dari mawa dari nodong di parancahan ku urang Mahmud di parancahan ku urang Mahmud supaya itu bisa ngalengit dan Pek datang ramah kalbet ayeuna anak kanak-kanak begitu kanak-kanak dipapai urang Mahmud barang kanak dipapai aing barang bus kapali ku urang Mahmud geuning bangsa ieu teh Den Ibrahim aku bujur ya sama Mahmud para putra murid eyang gitu kan itu Den Ibrahim maling no dan bujur dugi we ka eyang Aisyah yang dalam haji Den Ibrahim entong diganggu kedua saat sabab eta mah lain budak biasa saur yang dalam haji abis manat mah begitu kapenak pasti lagi tuh nyampak di Cipati minggu katilu itu ya, aku dan lo kayak di atas kamu. Kehel urang Mahmud ya, akhir apa urang tewak, itu urang sanakeun kayak gitu. Parancahan ku sararea. Rama kalbet eyang blus di kanan, mereka ini tuh bisa. Itu, terus di parancahan itu urang Mahmud, sararaki. Kapung urang Mahmud, di kanan aja, tangkap. Barang dia kepung balik di tewak terus ayah dina pucuk tidak Ibrahim terus itu tuli disempahkan barang-barang hiji ditumpakan hiber ke Cipati balik ke Bupayan dah tiluhur teh di awang-awang teh tuturkeun jago yang dalam Ibrahim itu teh pulang sana dia teu bisa urang Mahmud mah cenah eta teh hari teh dibikeun apa begitu saya dipucuk dibikeun murul ditunggangan sadahan ku ayeuna minggu berikutnya di bingung itu lapor ka eyang sorean keun ku kami sebenarnya keun kumaha kami akhirna sadayana keun ka eyang kumagi ku eyang dalam pantos dijamin bade ku anjeunna ditangani sumping deui orang sumping deui kusabab nogdes ya ayam darah ya ayam darah kakak erek ngeul kayak ya tadi antos adalah ku ayeuna anak di kanan teh kan barang cuek murah eta no enak di sana dikatokkeun kana ieu teh kana lodong barang dikatokkeun trok jadi cacing salah hari teh eta kana pabunteun ayeuna sokor kasetna yang dalam Ibrahim sokor kaset bau luar biasa baunya ngelulihan cacing calang biasa enggak cacing calang enggak dibersihan para dibersihan atau leut-leut dirinya mapatkeun segala doa anjeunna hasil muasaan hayang ngaleungitkeun bau teu leungit akhirna rumaos namprak eleh teh ada jate eleh teh jate
Akhirnya memaku karamat dalam Haji Abdul Manaf Mahmud radhiyallahu anhu. Lajeng akhirna nyakin sadaya-daya ramah nuju di lebet kene nyangakeun silaturahmi ka aya naon deui Ibrahim. Abdi teh rumah solan kieu. Tuh, tiasa ngaleukeun mau bisa sore dalam haji teh. Mau bisa sebagai tamak dosa. Jadi eta mah bisa leungitna teh kudu masantren. Mana abdi sejak tumut kana pidawuh eyang kedah kemana masantren kali itu ke Surabaya. Memang ka pasantren kudu dileungitkeun heula. Kudu kutirakat bener-bener bae kana tamak dosa. Karena budak bolon sampai dosaan. Widih saudara kan jadi ramah widih kaya angkatnya lila masantren ke Surabaya di tengah leuweung di tengah perjalanan didinya aya tangkal kai kan tangkal kai leuweung aya kadakaan anu kadakaana harita mah ya kadakaana ge kadaka raksasa kan bisa dicicingan bisa dipakai imah kadakaana ge eta teh dengan kadaka teh nyaon anu nempel dina tangkal kai gitu kan ayeuna naik ke kadinya memeh diri masa ka pasantren teh hayang bersih lah lajeng ayeuna tirakat dirinya kan saum ya salat segala diamalkeun sejak bertobat ka Allah kan hayang leungit ieu bau anu ieu bau teh jadi tanda tamak dosa kan hayang dihampura ku Allah taala ieu budak polon satepat seminggu 2 minggu 3 menit sebulan 2 bulan 3 menit 1 tahun 2 tahun 3 menit ya menang 10 tahun 10 tahun wes meungeut di 10 tahun bina kadaka Masya Allah kadongeng eyan sate acan masantren nembe pas kitu lungsur nembe angkat masantren ya begitu angkat masantren ayeuna anak masantrenna puluhan tahun mulih teh kinten-kinten yuswa kana 50 tahunan di bolon satapak dan nah kacatur silang cenah ayeuna teh di Sumedang di Masjid Agung Sumedang harita di Masjid Agung Sumedang nuju aya Ba'tul Masail ulama-ulama sadayana kempal di dinya ulama-ulama sadayana di Sumedang Ba'tul Masail karena aya kiriman perkarosan masalah-masalah di Batawi ya anu kedah diputuskeun ku para ulama sami cenah dugi ka nyewa kitab tuh di Masjid Agung Sumedang baheula ayeuna nana ngiri ngaranep di masjid bade monok bade ieu we kursi ngangungkul dinya rame aya nu diskusi ayeuna tumaros ka tukang mailan cai so ayeuna nana mah hari ini nuju naon ieu teh sengaja nuju musyawarah nuju ngabahas masalah-masalah kintunan di Batawi. Loh, sadaya para ulama ieu di mana-mana saja barak kempal sadaya. Sajeng naroskeun masalah naon muka terang. Cobi nambut ieu patlot saeulah teh sareng nuhunkeun kertas. Dipasihan ku tukang melihat saya itu. Hanya kegerak. Pas nyerat pamasihkeun ieu ka ditunya saeulah teh. Anu nuju eta nuju musyawarah Ba'tul Masail teh. Jeung we sangakeun ieu cenah aya kitamu mengiring ngaranep ieu teh amanah geus kasihkeun. Ai barang ditinggal ieu teh jawaban kabeh. Si orang para ulama harita nepi kana masalah-masalah anu teu manggih jawabanna. Surah saminggu dor da teu manggih jawabanna. Harita jawabanna kabeh ai pertanyaanna teuing. Ai jawabanna aya. Eta langsung sah cenah ieu jalmina. Di mana? Itu ngariku kayak daun teh ya. Eta Ibrahim itu ngariku kan. Ditangkap ku sadayana. Ya. Diusul ku sadayana. Dugika ya disuruhkeun kedah. Mungkin di Sumedang. Ya ayeuna mungkin sakedah. Ya. Untuk zaman Pangeran Sumedang mungkin dan masih kene sadere sareng Pangeran Sumedang ya. Intinya ayeuna anak widi mulih deui ya kan
nya sabab mantan dia rajin kagungan putra di antawisna mah Bukhari putrana diutus ku eyang teh janten pamulu di Sumedang dugi kawapat di Sumedang dikuburkeun di Gunung Puyuh di Cakacutnya di eta putra eyang di dieu rai eyang di dieu eyang dalam Sumagiri istri nya ditikah ku Pangeran Sumedang teh desa jadi langkung raket nah pribados maka ka Sumedang teh aja teknologi tapak lacak karubun ya nyambungkeun raskeun perjuangan karubun daya sanes nu diantos teh syafaat karubun secara hikmah kanu janten karubun gitu. Itu yang di dieu bumen-bumen ayeunana ku Belanda diangkat janten lain ya sabab disebut dalam teh harus lengkap apa namun makina disebut dalam baheula sabab dalam teh dalam ilmu jadi nu jadi dalam baheula maka kabehana ge wali teruji dalam keilmuanna ieu nu diangkat ku belajar janten dalam teh tak dalam baheula mah beda jeung dalam ayeuna dalam baheula wali wungkul supi syarat ka dieu bahwa eyang disuruhkeun diangkat janten dalam nolak dianggap dek berontak ka Belanda nya akhirna Belanda ngutus para prajurit-prajuritna tentara nangkep bade ngahukum eyang di dieu karena alim diangkat janten dalam gitu ya ayo barang datang cenah ka Bakas Cipati ya kabeh sing sireungeun tentara kabeh sing sireungeun ratusan rek nangkep sing sireungeun kabeh bisa bariwa bisa asup balik deui lapor ya unggal asup sing sireungeun aya ka di bawah ditu henteu gitu kan berarti ya ada yang lain gitu kan akhirnya balik deui lapor begitu lapor di pimpinanna maki kuda ya coba kan ayeuna tahun 40 ratusan cenah ka dieu bari nangkep eyang tahun 40 lebih ka Bakas Cipati udah edan kabeh teu cager deui udahna teh edan kabeh Masya Allah geus we nah jeung eyang ngusulkeun ka pemerintah Belanda anu janten dalam teh dijengkos ku raina nya disahkeun we ka raina nya teh eyang dalam Abdurrahman Bojong itu bab kadalaman mah turunan eta nepi ka harap nepi ka Bupati Bandung gitu kan dalam Haji Bener Takusuma ka hadap raya Jenderal Ahmad ya sedaya ka eta turunan eta teh yang dalam Abdurrahman eyang mah alim pisan dijajah ku Belanda ya oke alim ayeuna janten pejabat ya ayeuna mah nyepong kaulamaan kan nyepong kaulamaan kitu warakna eyang zuhudna eyang dan anu katapi ku pribadi oke eyang ada keistimewaan nah dina kailmuan ayeuna nana saban mulihnya eta dina tafsir sehingga amarene radhiyallahu ta'ala atas wasiat ka apa ilmu hayang bisa ngaji tafsir monok we yang dalam Ibrahim sangat saminggu mun hayang bisa ngaji ilmu alat di Mah Pangulu cenah di putrana ya Pangulu Muhammad Hasan nyata mertua yang Agung Mahmud ya putra yang dalam itu atau dia yang Agung Mahmud sebenarnya mun hayang gagah manokna dari Mah Abdullah Dedung sebenarnya gitu saminggu amanah kamarane kapun bapak lain kamarane ai cuma kapun bapak heula ya itu sama yang lainnya itu kita di dieu kene futuh teh langsung terpangsar yang kamarane lamun didongengkeun panjang deui jadi ke waktu beak sementara dijanjikeun 3 jam 1 ayeuna geus ya 7 bener jam setengah 1 ya jujur itu sih nah
Enggak jangan dulu. Ulama ya. Kada kapak biasa kapak mah tuh. Kamu tak mau bangsa, goyangan curi mesti jadi ajengan gitu kan. Sebab kapak gitu. Nah gitu ya. Yang rene ngadongin itu. Amarene ayeuna ngadongin itu mimiti ngaji dan kami teh sempat nih sempat. Kedahar ge kasar teh usaha teh eta aci sambut dagang aci sambut hiji waktu aing kieu hirup teh dipikir-pikir buyang mah gitu kan ku aci sambut ngaji ya ini dia dong amarene ka aci goreng teh bang kieu cenah apalagi pengajian teh bang ngaji teh ini teh madep ka yang perbuci berdewa. Jadi amarene mah bab ya akoi bab doa gitu kan kagagahan di sabana teh teh perbuci berdewa. Memeh pasantren. Jadi pasantren teh segala memeh pasantren ya. Nah, hadap ka yang perbu. Aya naon kiamat sore. Abi teh aya biasa ngaji. Nah, tadi itu kak yang dari Ibrahim kayu bawahnya soalnya kayu wirid ke tong lumpat mun aya nanaon itu kebicara nah yang dari Ibrahim sifatnya jadi kan tenang penting ya aya nu ngomong noelan ka kami teh kerdiuk teh noe tepat noe itu tepat aya teh kerut macam kumbang, selalu beranjing sedikit kiri kalau saya berlama ini, saya mau dipagar ini soal keterekekan, beli aja, si kuku aja gitu kan, berlama jarang ayah anu wani nila malak diri jarang, ya, sebab ini penting jarang, halus aja nyawa. Nah, ayah gitu, terus itu kami desa ada mulai malik gue dilawanan kami galungan ini galungan jadi kerut jadi macam kumang raja kami baju celana rangsak kulit banget kami kok awak sampai kulit palauan jadi balik ke kami baju atau celana lempang penting mau jelma terus dekat kasih gorewa morona saking disetua golongan gitu dari amak teh ngajiga wae amak yang perbu teh cenah di luar bumi surah amak teh eta teh sok balawanan surah teh kuningan teh mani di luar mani kami mani amak nguber cai ulah di luhur kami mani dina kancuran di hana begitu dibuka eta si cocok kancuran teh barang murah cairkan sirah seorang amarene robah lain cair bangsa orang mah lagi eta bobogaan awewe dalam murah garap yang cair ini seorang yang segala seorang yang membersihkan sifat mu'ayyina adi ya terus itu tului jadi cair turu jadi cair lebih kak cair dari biasa kan lita kabehna tapak cakar kerut deh lita kabehna tapak terus itu diberi kampret kami teh amat teh kampret ya komprang sarung cek amat jik balik dari ayeuna teh gitu kong dilayanan soalnya balik dari datang kaji tangling dirinya tengah penting berikutnya datang dari acik amatong dilauhan yang tepat seorang mereka tong borong euy cenah kulit eta bukuna eta nyakaran kana baju ge baju kampret anu teh yang perlu ngereng siga kana wajah gitu ngereng si bukuna dibalik euy ku amak teh jadi kerut
kami ada di Cigelan di kolom lebih kak. Ya sila kami di Jawa di kolom hari ya di antepan, pinuh tuh situ terus. Di antepan kami terus itu terus kedengin, kita terus deh. Tapi pada terus kedengin sobat deh. Lalu belah kuburan eyang di sini. Keluar eyang sobat jawaban. Kami ditanya kok eyang naon ini? Yang berapa kami TWB ayam haji? Sore yang ayah kemeh incu kami sebenarnya jika itu incu kami nah akhirnya cihapit ada mama Cibandut masih kemeh cihapit kemeh saya kasih Cibandut terus boleh dicari ya kami balik lapor ke yang datang teh kali itu teh isu ya ke Cigodewa yang perlu teh juga di buruan. Kami itu jadi tanya heula, jangan dicakapnya leungeun kami teh sor amarene teh. Yuk, dan yuk masih itu, siga nunggu janjian. Yuk dibawa kami teh diantarkeun ka ama, nyaeta ka ama cih baru yuk ya gitu ayeuna. Dititipkeun ku aya perbu di ama cih baru. Masa dari kami dinya, puasa umal poe. Umal dahar, ukur sakua buka, geus kitu kami ngala ada pucuk daun saung mangala dilogok deui tah diutahkeun di WC. Jadi puasa dan unggal poe, unggal buka ukur sakua musawat di kamar teh kitu gawe teh kami. Ya. Mun tilu tahu. Ditalar kabeh, ditalar. Terus itu disaur. Tuh, mah. Saur amat kiamat. Kabehana ge ajeungan ulama kabehan sakitu ilmu anu pokok banget sakitu. Aya tinggal surah Al-Qur'an. Kali itu mungkin di Makkah saudara. Balik ceritana. Tuluy jadi ajengan anom di Cibabat. Jadi ajengan anom samemeh abdi Allah. Ya memeh abdi Allah. Ajengan anom nama yang Cibabat teh nyaeta amarene. Hiji waktu santri-santri kami ngaji TK kami tinggal liwat kabuluan mama Cibabat ya dipegat ku ama Cibabat Cibabat ieu bari angkat ka mana bari ngaos ka ajengan anom pangdugikeun amanah ti ama ka ajengan anom saur ama tong ngaji ka ajengan anu kokorompo. Kokorompo kene ku ilmu gitu kan. Urang disati ditepikeun sir masehakeun. Kayak ditepikeun amanat mamaji bawanya. Sadaya sepakat urang dugikeun ka. Ditepikeun datang salamane dan tong ngaji ka ajengan kokorompo. Nya. Nya. Surah ceritakan hati amarane nya masih kene kokorom tidinya tuluy usaha hayang boga duit hayang mungkin di Mekah tapi ka boga duit ini ka Mekah ya usaha waktu boga duit di Mekah ya keur meuli kitab lama kan tunggal toko-toko kitab teh terbuka keur saha wae ditolak atuh gawe teh dirinya urang penting ditalar kabehanana sakabeh kitab nu aya di toko kitab kabeh. Sabaraha tahun 11 tahun. Allah dan anjeunna yang terus guruna di ditu teh nyaeta Syekh Ahmad Zaini Dahlan. Guruna amarene teh ya, yang terusna guruna amarene teh deui Syekh Yusuf bin Ismail An-Nabhani. Bawi sadaya ijazah muallafat kalifanan Syekh Ahmad Zaini Dahlan, Syekh Yusuf sadayana alhamdulillah ya. Dibalas nanti ijazah di apa nanti ijazah di amarene langsung. Soalnya ini guru kami Syekh Ahmad Zaini Dahlan, Syekh Yusuf bin Ismail An-Nabhani. Tah itu ya yang teh kitu ya lebih kabungkeulekan ya bungkeulekan ya. Seueur sanes amarene seueur anu maos ka yang di ngaoskeun tafsir ya. Seueur ulama-ulama begitu ngajarnya dong begitu. Jadi keistimewaan ya dan harusnya mufassir ya ahli tafsir
Moga-moga urang sing kene barokah tina emna ya. Oke tina amalna eyang, doana eyang. Moga urang sing kene syafaat eyang. Urang sing kakelekasan teh eyang. Oke ku para wali-wali Allah kabur di dieu ya tamsna nyaeta di pae ditu eyang sentuhan ke gede kungkang radhiyallahu anhu sareng eyang sentuhan Unur radhiyallahu anhu. Ieu teh sanes hawal bukan hawal eyang dalam Ibrahim saja, tapi niat menghauli semua para aulia-aulia Bandung ya, para ulama-ulama Bandung, leluhur-leluhur sanad-sanad keilmuan ya, kita semuanya. Namun tempatnya dikhususkan di sini. Minggu yang akan datang pagi ditempatkan di makom eyang dalam Anggaida Cicapar. Baru pertama kali kita akan mengadakan awal sana. Jadi minggu kemah ini kurang itu ya. Alhamdulillah. Semoga kita di dunia dan dikubur di akhirat bisa bersama beliau-beliau. Dan kita mendapatkan syafaat beliau-beliau. Karena beliau-beliau adalah para wali-wali Allah. Beliau-beliau adalah para ulama-ulama Allah. Tidak diragukan lagi ya. Beliau-beliau oleh Allah dikasih jabatan bisa memberikan syafaat kepada siapapun yang beliau-beliau inginkan. Kita yang sangat menginginkan syafaat beliau-beliau ya. Mudah-mudahan segala gerak-gerik kita dalam kehidupan ini mendapatkan keberkahannya beliau-beliau, cahaya beliau-beliau ya. Mudah-mudahan kita mendapatkan segala kebaikan Allah melalui beliau-beliau, dan kita mati mendapatkan husnul khotimah dengan syafaatnya beliau-beliau, barokahnya beliau-beliau. Di alam kubur kita diselamatkan dari siksa kubur, fitnah kubur, pertanyaan malaikat mungkar nakir di kubur dengan syafaatnya, barokahnya beliau-beliau. Dan di akhirat ketika bangkit dari kubur kita dikumpulkan oleh Allah bersama beliau-beliau, mendapatkan syafaat dan keberkahan beliau-beliau. Tanamkan cinta kita dalam hati kita kepada beliau-beliau. Tanamkan kecintaan kepada mereka dalam hati keluarga kita dan anak cucu kita. Inilah ajaran ahli sunnah wal jamaah yang harus kita pegang teguh, yang harus kita ikuti. Semoga kita hidup sampai mati ada di atas rel para ahli sunnah wal jamaah. Dan di akhir ya, sekarang ada Kiai Bukhor ya akan menambahkan nasihat dan menambahkan doa. Setelah itu lalu kita ziarah wada ya, ziarah pamitan semuanya. Persilakan kepada